a Vineria junto a las maracas. Vinere, ¿qué estás haciendo? ¿Y las maracas? Es que las dejé en casa. ¿Y tu pelo? ¿Por qué no usas tu pelo para hacer el sonido? Porque me puse agua oxigenada y eso mató los piojos. Entonces sí tenías piojo. Aquí tenemos a Grey, a Wenda, con el bajo y los ladridos de perro. Aquí tenemos a Broad y a Owakagax, los más tontos. ¡Qué horribles suenan! ¡Sáquense de aquí! Al menos no soy gay como tú. ¿Qué me dijiste? Nada. Aquí tenemos a Sky y a Mr. Sun con sus melodías. Y como no, al buen